ilitum pirthe avepin, ajat avepin ahut pen kopi kosonsi nangcheplang chenglo, lalo. Alright, kardom. Lasi first itum bang la chethan nang, mane science. Mane science mane pilo. Lasi science mane itum ke kachinine ahormu, kachinidamji aphansi, isi research kekuri aphansi science pulo. Lasi itum ahokpet ma bang nangchongthuithe, emek renglor pen ketheklong, mate la chubai un-e ahormu, ili pen approve kelong, mate task long, theklongveklo pu approve kelong. Yo lason ahormu aphan sitame itum science pusi pudam lason ta. Lasi main main lalo, isi science pu pudam abang ke. Lasi Big Bang Theory, lasi penang atum abisas nang dodo ason, itum pirthe along kevang ke lason mesi kevang tho, lason tho ho, pu anuttin kachinisi mane prekjamlo mane yo, pirthe along kevang abang ke. Mane ajak atum ya hako nangthan than mane di, itum aphan monit aphan ke inghan mesi nangthip nang ho, nane teplong mesi vang pa ho, pu lason nangthan than mati di. Bonsitame exactly non atum abang ke chinidunlo, lapen penang sitame itum non abang ke iphu sitame chodun lasonsi non a generation ma vangbomlo. Lasi isi abang itum chini nangsotlo, kosonsi itum pirthe avepin, ajat avepin ahut pen kopi kosonsi nangcheplang chenglo, lalo. Lasi first abang itum la chini nang, lasi Big Bang Theory pulo. Lasi penang research la scientist kethe kethe atum sitame aphrang ahut pen sitame ribomlo, ahut pen sitame Big Bang Theory pusi longlo. Lasi Big Bang Theory mane la ahut pen sitame Big Bang pusi non pu sitame chethanglo, la Big Bang mane isi first ke isi ball ason dolo, laso ball duita do pen latum lapu chetongdersi chehangdak, chehangdak mane bom kangbop sitame pu chingbahak phunlo. Itum chetongderlo, chebahak phunlo, lasi lasonsi dambom, dambom, whole universe sitame thebomlo. Universe mane pirthe along angsong aphansi pudampo, lason Karbi pen explain sitame penang ma chini tahaipo, jongsi kosonsi pen nima pu ke lalo. Mane Big Bang mane lason ingbop pu ingbop phlumlo, chetongderlo, ingbop phlumlo, pu thebomlo, angkang ke pu chingdat jam di dum di a force he. Jongsi itum lason ingbop phlumlo te laso bom sitame pu a force dum di di, lason a force angsong atum pura blank universe along sitame dambomlo ti di, pu dambomlo, lasi laso achet pu sitame chero chero bom pensi, lasonsi chemang. Lapen isi abang main lo, ajak atum abang star, star mane la penang atum sitame dodo mati di, ajak atum star sitame chini, pi aphansi stars ma pu. Lasi mainly abang stars mane isi arni lo. Star atum an sitame arni, lake nangtum manghudam nangji alam masi avelo, star mane arni pu aphansi hokdetlo. Nangtum YouTube along le search sitame, nohok le search sitame lake longvekpo, neli sitame kitab alongsi charlipon longlo, lasi nangtum an sitame labang ke chiningje nangsotlo, star mane arni. Lasi lalo. Lahai kachetong pen ajoksi arlong achet asonsi kachetong ajoinesi non abang ke la magnet dokok mati di, laso ajoinesi chingrumlaplo. 1608 ahutsi ke pine pangcheng chenglo, la discovery kelong chenglo, discover chenglo, mane kelong chenglo, 1608 ahut, 1608 ahut abang ke kelong cheng scientist amen lake Hans Lippershey scientist si labang kelong chenglo lapen discover chenglo lake telescope. Lasi telescope kelong pensi itum telescope kelang pen ajoksi itum angsong sitame theklong damlo. Ladet pen vangbom vangbom pen 1609. La 1609 Italian polymath, Italian polymath Galileo si ke pine discover chenglo. Halaso sitame aphi abang lason develop ponbom pen 1609 ahut an abang ke la discover chenglo, non aphi thu abang ke, lasi laso ahut abang ke itum lahan abang irdamkoklo. Lasi lahan abang itum irdamkok kosonlo, the father of telescope. Lasi telescope keselam cheng a scientist amen lo lalo. Lasi scientist keselam, telescope kebonai cheng abang lo. Lapen itum sitame halaso pen si discover longbomlo, angsong sitame ketheklongbomlo, kaprek kaprek universe pu sitame itum dak telescope pen aber pen lang pensi di. Laso pensi itum longbomlo. Bonsitame halaso pen sitame monit atum penang sitame bisat si halaso pen sitame lahai ke penat kebisat samde ajoinesi close nangkoklo halaso pen sitame. Ladet pen aphi vangthulo heliocentric. Heliocentric sitame discover lo halaso pen alang sitame heliocentric asan sitame halaso pen sitame alang bor-i pen penang sitame klemlo, halaso pen sitame alang vangbom vangbom pen ako lapen heliocentric scientist abang ke halaso alang discover longlo, isi pirthe, lake pirthe mane itum pirthe le, pirthe alongsi arni nangcharting kali pu sitame halaso si alang discover longlo, arni si isi center along do, laso ajoinesi pirthe atum sitame chartingdun pu sitame halaso sitame discover longlaplo la heliocentric scientist abangsi. Lasi alang abang pen an sitame la telescope pen lang pen, alang pen an sitame alang math science kori bom pen sitame alang discover korilo lapen kosonsi lahai kacharting ma, lapen kosonsi gravity do sitame alang ahut sitame chini bomlo. Sitame ahut gravity sitame longlelang, gravity kelong abang Isaac Newton masi gravity kelong, bonsitame ahut abang longlelang. Bonsitame la telescope pen lang bom pen kosonsi peneji ma sitame ahut pensi charting pen sitame lang bomlo, la jet pen laso scientist abang lang bom lang bom pen sitame la public atum aphan sitame thanlo, sitame ahut religion kethe-o ajoinesi la church atum abang sitame foreigner abang church pulo, lasi ahut ke Christian si ahut penat sitame dolo, sitame ahut church atum abang accept un-edetlo laso word abang ilitum aphan. Lasi labang isi chobai pusi sitame latum abang mane lahai ke amo alamlo pusi sitame ahut alangtum abang accept un-edetlo, isi religion ajoine, alangtum abang accept un-edet ajoinesi alang sitame pachethang longledetlo lapen bonsitame ahokpet alam abang ke chepatun-epo ajoinesi non aphi sitame klang ke klangdetlo. Ladet pen alang sitame laso apot abang close nangkoklo lapen alang ta isi close picheklo laso theory kiri apot abang ke lapen alangphan sitame isi publish longledetlo. Ladet pen alang 1642 ahut abang ke alang chevoijuilo, thilotlo. Lasi ladet pen sitame alang kitap kiri ketekang lahai apot an sitame alangtum ban pilaplo church ahin pen. Lasi ahut pen ban lap pensi aphi abang ke lahai abang ke useless lo pusi alangtum ahut abang mathalo, bonsitame ban laplo ahut. Heliocentric research kori tekang an apot sitame ahut public longledetlo, public atum aphan patheklong longledetlo, sitame ban laplo kitap an sitame. Lasi lalo, lapen meyok atum sitame non ne ningje sitame atum religion ajoine pen nangning oidam nangne, lasi lake history, mane history alongsi do. Laso alam abang ke bang pading dam oilo, jongsi nangtum laso video full nangji, full histories nangji, kosonsi Big Bang Theory a-history kosonsi dam ma lapen pirthe kosonsi pangcheng ma sitame ladak Big Bang Theory alongsi doplo, lasi Big Bang lo pangchengcheng, lasi nangtum laso video full nangji ma jat nangji pulote nangtum support do ma ave ma sitame nangtum comment nangpidetnon. Jongsi ne la-an ke, kebonai chepaduk pen video padingpik pen history thandet sitame nangtum support ma avedet pulote ne than nangledetpo. Lasi laso apot abang ke ne ajat sitame nangtum support do ma ave ma sitame ne comment nang sitame check po, lasi dak chinipo. Lasi lalo pulote nangtum jong support do pulote ne laso video abang ke full sitame selamdetpo lapen kosonsi pirthe atum keselamcheng ma, gravity kosonsi do ma, lapen kosonsi moon atum angle kedo ma, lahai an sitame ne pura calculate pameka, la research kori pameka pen sitame nangtum aphan pura full details sitame ne nangpaklangpo. Lasi pini avideo abang la-an helo, nangtum aphan sitame hope understand po pusi bujilo. Kadokave atum aphan sitame kardom, lapen kaprek video mo chetongthu nang, laso video sitame nangtum support do ma pen sitame nangchepaklangnon. Lasi pini avideo la-an helo, kardom.